akuti chapangitsa kuti tifike pamene tafika apa nchani. Sometimes tizimvera kwa anthu ena otsutsa olangiza nthawi zina amatokhani mfundo ati tete wamvere ine nkutheka zitha kutithandizatu. Guys, thank you so much. Don't forget to like, subscribe, share and comment in the comment section. Chapangitsa kuti tifike pamenepa as a country ndijani. Brian, leadership crisis. We have a serious leadership crisis in this country. Tili ndi anthu amene ali clueless, sakudziwa what needs to be done. That is the challenge. And ndikuyankhe funsolo ndikupatse ma points 4 kapena 5 amene atibweretsa pamene tili ifepa because of leadership crisis, cluelessness ya leadership. Number 1, Brian, tikumasankha ndikuyika anthu maudindo amene sakwayenera. Anthu asankhidwa nkuyikidwa maudindo amene sakudziwa zofunika kuchitika penepopo. Ndipene chavuta nkhani. Tili ndi anthu oti akonze zinthuzo apatsidwa ntchito ta konze zinthu sakudziwa zoti achite. Zili ngati tampatsa galimoto i mechanic yosanapiteko ku sukulu yophunzira za mechanic. Ndiye iye chitomwembe zoti akonze galimoto. Mechanic amene tangompatsa lebo ya mechanic sana apangepo ntchito ya mechanic tampatsa galimoto athu atikonzere ngati mechanic. Mpamene zavutiratu wango masula mawaya ku bonnet kucha. Bas ndiye galimoto ili pa mtondo. So our economy is on its knees. Chifukwa number 1 first and foremost tili ndi anthu amene sakudziwa zimene amayenera kuchita. Number 2, Brian, chachiwiri, extravagance in government expenditure. Imene yatisokonekera kopsa. Ndikupatse zinthu zitatu pa extravagance government expenditure. Mu 2020 wage bill ya civil service inali 37 billion kwacha pa mwezi. Lero the same wage bill ndi 110 billion kwacha pa mwezi. Kulanda zoti alemba anthu ambirimbiri m'maofesi. Tili ni ma-PS munanenapo nthawi inake. Tili ma-PS oposa 70 chakuti mboma. Ma ministries now 18. Zitheka bwa. Muli ma ministries 18. Muli ma-PS ma controlling officers over 70. Ma directors over 400. Ndeta alemba anthu ambirimbiri nchifukwa chake chiweji bill chicha. Kusati house number will close to 1,000 people. Talemba anthu ambirimbiri kandi chani momosema departments mosema boma ma ministries. Amena lochuluka kwambiri kuwerekeza with what you can afford. Nchifukwa chake wage bill chake pa 37 billion kwacha kufika pa 110 billion kwacha. The question is, did we need all these people? Do we need all these people? Or we could have done it differently? Brian, takhatu kumagula zinthu anthu amene wana ngaseta alemba ma PS over 70 afunika akhale magalimoto malinga ndi positions yawo. Ma directors osewa afunika akhale magalimoto. Nchifukwa umaona ma TX, ma VX ntaoni mumbwe abo amene ajawo agulidwa anthu kodi timafunika tigule zinthu zonsezi mwagulira ma laptop, mwagulira office furniture. Extravagance in procurements. Data agula zinthu zambirimbiri chifukwa tifuna panga maintain all this carrying capacity imene tili nayo lero. Mbali yaitatu kuyenda bwa locally and internationally. Kumangoyenda mbomamo kanda president nduna ndani kuli kuyenda anthu akhala kunena sizikumveka. Extravagance in living in opulence when the economy cannot afford. Ndizimene kuchitatu ndiye ukandifunsa mavuto. I thought President Jagwera anayambitsa austerity measures. Ndiye ili kutiko date zikufunsa kuti iwe ukafunsa kuti austerity ili kutiko. Simunamva kuti bana anakaenda panosa kupita ili kutiko austerity. Brian iwe ndine tukumbukira nakufotokozera nthawi ija ndikuti a president akonze chuma chadziko lino ali ni ma choices awiri. Ma choices na kuti anene kuti ayi ine chuma chikuvuta dziko muno ndiye ndi panga focus kuonza chuma cha dziko lino. Izo za general election chake chama ndi wale iye ndingolimbana kuonza chuma cha dziko lino. Apo yayi chuma cha dziko chindidikire ndikalimbana kanza general election
ndiye ndidzakonza chimadziko ntsogolomo. I said kuti he only has two choices. Chifukwa zimene kuti anthu azona kuti anthu amene tikuanena atengedwa ambirimbiriwa. It's either onsewa ambiri achotse chotse onsewa osafunikirawa, all these excesses and excess baggage aichotsa matrip onsewa wa local international onsewa adule apanga kampeni bwa. That is the challenge. So chachiwiri ndi extravagance imene iliko imene akupanga anthu ochepa koma it's affecting everybody else in the economy. Chachitatu ndi manena kuti chuma cha dziko lino in terms of the national budget zatisokonekera. Kuli clueless yovuta kuimvetsa kuti kumatsopano akuluakulu mitu yanu iyi mukuti muganiza zichali. What comes to your mind when you say clueless? Cluelessness ndifuna kufotokozera Brian. Yes. Budget ya Twitter ili ngati tu pakhomo panu ngati panu pakhomo panu. Pakhomo poti iniyo mukulandira 100,000 kwacha. Fani pelele chisanzo chimechocho. Ukulandira 100,000 kwacha munthu. Uli ndi akatapira 10 million kwacha. Akatapira 10 million kwacha. Iwe ukulandira 100,000 kwacha. Ndiye iweyo unene kuti mala moti ndizidya 100,000 kulandirayi mwina kusunga kosogena kumabweza kumachepetsa katapira uja, mwina kusunga kosogena ndizikapangira ka business kama ndazi ndi tizitumbuwa, ukunena kuti iya ndikwanda 100,000 kwacha ananga ndifuna bayakhala Bishop Mackenzie kapa ndifuna ndiziyenda abe ndizikapanga ma holiday kunja. As a result ufuna ubwereke and uzipanga spend 1 million kwacha pa mwezi. Waimva sama meneyo ukulandira 100,000 kwacha ufuna uzipanga spend 1 million kwacha pa mwezi. Ulindiza katoza 10 million kwacha zimene zikupweteka zikubaya kani ma interest payments. Imene ndio ichakwera no mix imene. Imene ndio ichakwera no mix. Chifukwa wakupatse 5 years ukupanga zimezo mwezi ni mwezi. Ukulandira 100,000 ukupanga spend 1 million kwacha ulindiza katoza 10 million kwacha. Palibe tsogolo limene iwe ungathe kupita, palibe oloka pemphere kumapiri, oloka tsike pasi pamadzi, palibe solution. Munthu wanzeru akanathaonera kuti ndikupeza 100,000 kwacha ndili ndakatapira 10 million kwacha ndizidya 50,000 kwacha, cholinga 25,000 ndizibweza kangongole kacha, 25,000 ina ndizipangira ka business kuna kuti income yangayi mawa ninkucha idzakwere. Amene ndiye munthu wanzeru. Ndiyo ukandifusa cluelessness inesono chimoche kudabo this is beyond reasoning ya munthu. Chifukwa umaina weka kudziwa kuna kuti ayi ine ndikulandira ndalama iyi ndiye ngati kulandira 100,000 kwacha ndizakatapira izi ndipange mwanzeru ndi zinthu izi. Koma munthu sakuganiza moteroyi. Ndikuona kuti cluelessness yovuta kwambiri. Mukudziwa inu kuna kuti MRA imatolera about 2.4 trillion 3 trillion. Kuma budget yathu akuti 5.8 trillion. Zina atipatsa otithandizawo koma zina tibwereka 1.3 trillion tibwereka. Ndiye chaka ndi chaka cha boma takhati kumabwereka close to 1 trillion chaka ndi chaka. Ndiye as we borrow from the banking system about 1 trillion kwacha every year, ndrama imeneja Brian mmakauti you are wiping out all the savings and the deposits in the economy. Mdemukapanga wipe out all that money. It means the private sector is completely paralyzed. In technology terms, we call that, technical terms, we call crowding out the private sector. Ndiyo mhalanda zipangizo zimena kukusa nchito kuti apange run ma business awo zonse zapita capital hill. Koma ndalama zichamuka zibwereka boma mwabwereka kwacha yapita capital hill, 70% of government expenditure goes towards imported items. Amakagula magalimoto ndena kale, furniture, amataweza ma contractors, agro plant and equipment, kulipidira ngongole za kunja za boma. So when you look at 70% of government expenditure is towards imported items. Ndiye ndrama ziya mwazipanga mwazichosa zonse in the banking system zonse mwakapititsa wagulira zinthu zakunja. Ndiye kuti dollar mwayipangaso wipe out in the economy. Ndiye makati in the economy there is no more foreign exchange available. At the same time mwayipanga deprive your private sector the necessary credit and capital necessary for doing their businesses. So mukangati mukuzifinya mbali zonse ndiye mukati clueless ndiye imeneyo you know kuti anthu wasanga ganize kuti zimene tupanga zolakwika kuti ma private sector
sipanga tick, sipanga grow, sipanga produce output, silemba anthu ntchito, tikumaso ndalama zikapita uku, tikaononga ndalama so forex yonse itawa ndziko muno, sagaganiza anthu amenewa. So that's the challenge, Brian, that we have in the current. The fourth element which I wanted to say to you is kuti ya monetary policy. Tikati monetary policy ndi interest rate ya dziko ichamapanga seta governor reserve bank ndi committee ya monetary policy committee yatipati MPC ndiye analengeza posachedwa apa kuti monetary policy ya dziko lino it's about 26%. Koma you and me know kuti inflation is 33%. Ndiye tsopano kuti tsopano inflation is 33%. Monetary policy ya interest rate yatu 26%. Sizikugwira apo. Ndiye umakhala pasi kuti kodi chipina organiza anthu organiza zichani. Zifukwa interest rate ndiye kuti you are rewarding whatever is happening by that rate. Inflation, it means everything else is losing value by that rate. So if everything else is losing value by 33%, you are rewarding by 26%. What it means kuti amenali ndi ndalama ku banki lero zikamatha chaka ndalama zija akamadza gula zinthu chifukwa cha inflation ili pa 33%, adzakhala kuti ndalama yathamphamvu ndi 33%. Akadzakhala kuti ndalama zanazika ku banki walandira interest ija versus kuluza mphamvu kwa ndalama zasiyana. Ndiye kuti aliyense amene akusunga ndalama ku banki lero is a madman. Mandiva Brian, is an insane person. Chifukwa ndalama yakeyo ikuluza value by 33% is being supported, rewarded by 26% for being saved in our banking system. So that is the challenge that we have. And wakunja with that rate sangabwere tunziko mu adziwira kuti ndikangoika ndalama zanga ku Malawi zizikaluza value 33% azikandipanga reward 26%, pamene pajapo basi sangabwerenso ndziko la Malawi. Komanso munamva posiyeda pa Brian last month yomwe governor wa Bank of England amana kuti committee yawo ya Bank of England inavutika kusautsika kwambiri kuti ipange cut interest rate by 0.25%, kuichotsa pa 5.25% kufika pa 5%. Chonsecho inflation yawo ili 2%. Nde inflation ili 2%, koma Bank of England Monetary Policy Committee ikuvutika kuti ipange reduce policy rate from 5.25% to 5%, kuvutika kusati masewera mpaka it was a divided decision imene panga. Pamene kuno all of us are happy kuti inflation ili pa 33%, if a policy yathu interest rate ili pa 6%. Ndiye ukandifusa cluelessness ndawo zino makhala pansi ndi kumakosana kodi cluelessness imene ndi mtundu wanji anatirodza ndani kuti mpaka na sitingaone kuti what we are doing is wrong. That was my next question.